Seo stòiridh air a' chù ghlic aig Mickey Handy Dhòmhnaill Chú, cho glic 's a bha an cù. Latha bha seo, bha an cù na chadal. 'S dhùisg e. Bha e a' smaointinn, bha e a' smaointinn gun robh e na àm dha falbh dhan bheinn a dh'iarraidh a' chruidh. Chaidh e a-staigh dhan taigh, anns a' chidsin, shuidh e air an ùrlar, air a' bhrat aig an ùrlar, chaidh e suas air a' ghleoc, feuchainn dè an uair a bha. Bha 3 uairean air a' ghleoc, 3 uairean air a' ghleoc. Chaidh e a-mach, laigh air an talamh, thuit e na chadal. Thuit e na chadal. Dhùisg e a-rithist. Bha e a' smaointinn gun robh e na àm dha falbh dhan bheinn a dh'iarraidh a' chruidh. Chaidh e a-staigh dhan taigh a-rithist, anns a' chidsin, shuidh e air an ùrlar, chaidh e suas air a' ghleoc. Bha fhathast 3 uairean air a' ghleoc. Chaidh e a-mach an uair sin, chaidh e a-mach an uair sin, shuidh e air an talamh, thug e spòg os cionn a shùilean, chaidh e suas air a' ghleoc. Feuchainn dè an uair a bha e, thug e spòg os cionn a shùilean, chaidh e suas air a' ghrèin, air a' ghrèin. Feuchainn dè an uair a bha e, bha 5 uairean air a' ghrèin. Bha an gleoc na stad. Bha an gleoc na stad. Dè rinn an cù? Thog e rithe, thog e rithe, chaidh e dhan bheinn a dh'iarraidh a' chruidh. Cha robh e fada, nochd e a-nuas na beinneag, nochd e a-nuas na beinneag leis a' chrò uile, ach aon tè dhiubh, aon tè dhiubh, cha robh i ann. Uill, bha an cù a' beachdachadh air a' bheairt seo. A' smaointinn gun robh laogh aice. Mickey Handy, bha e a' bleoghan, bha e a' bleoghan. 'S bha an cù mun cuairt, bha an cù mun cuairt, bha Mickey Handy ga chur air falbh. Ach seo, ach bha an cù mun cuairt. Dè rinn an cù? Ach bhog e earball anns a' bhucaid bhainne. Bha cobhair a' bhainne air a' bheinn. Bhog e earball anns a' bhucaid bhainne. Thog e rithe a-rithist, chaidh e dhan bheinn, a dh'iarraidh a' bheairt agus an laogh. Cha robh e fada, nochd e a-nuas na beinneag a-rithist. Nochd e a-nuas na beinneag agus bha an laogh a' deabhal air cobhair a' bhainne air earball a' chon. Agus bha am beairt a' leantail air an laogh. Sin mar a fhuair an cù glic aig Mickey Handy Dhòmhnaill Chú. Sin mar a fhuair e dhachaigh am beairt agus an laogh. Sin cho glic 's a bha e.